Nangli kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 2442 article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem ponji lapen 244A abang ke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen hang ponverpo lapen un-an abang ke bor-i ponpo, kepachun aphrang ye. Tangte sar nangli ko-an a-vote pen hai sar? Ne, ladak 8,90,000 a-vote do, lasi neli matha damlo je kekom nai pusi na BJP atum 5 lakh sose a-vote longpon. Thank you so much, sir. Oh. Nangli kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 2442 article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem ponji lapen 244A abang ke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen hang ponverpo lapen un-an abang ke bor-i ponpo, kepachun aphrang ye. Tangte sar nangli ko-an a-vote pen hai sar? Ne, ladak 8,90,000 a-vote do, lasi neli matha damlo je kekom nai pusi na BJP atum 5 lakh sose a-vote longpon. Nangli kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 2442 article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem ponji lapen 244A abang ke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen hang ponverpo lapen un-an abang ke bor-i ponpo, kepachun aphrang ye. Tangte sar nangli ko-an a-vote pen hai sar? Ne, ladak 8,90,000 a-vote do, lasi neli matha damlo je kekom nai pusi na BJP atum 5 lakh sose a-vote longpon. Thank you so much, sir. Okay.